Tuhin a thar hmangaina eng. Page number 8. Tuhin a thar hmangaina eng. Lawmna par mawi rimtui a bul chu chun. Lawmin a kil inkhawm ei ta. Chun chu ram khawpui tieng chu kan pei a, lui kan hlat pei a. Tuhin Lalpa rimtui kan tem ve ta aw, a van hoi awm nen. Ka sandamtu hmel ni dum lem hnung kha Lalṭhungpha chunga. Rorel a ti kan sa hai lo. Hallelujah, amen. Kum 100 ama rawngbawl theia mi siemtu ei Pa Pathien kuoma ei hun hmasa taka ei lawmthu um sien la. Hungtuhai po po ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Le hmun tin ram tina umin, hun sawt taka inthoka program ei lo siem chu vawizan Lalpan a mi hang ṭhuoi khawm a. Duthusam chun ei hall hi hang sip uk inla ti chu ei duthusam a ni a. Amiruokchu khawvel natna le natna hri le hrai in hi ei duthusam ang khawmin um thei lovin um inla khawm, ei ṭawngṭainahai Lalpan a mi dawn pek a. Ei centenary khawm iengtin am aw hmang ei ta, hunhai a hung hnai pei ta ei ti a. Chuong lai chun Pathien kuoma kohran tin le mimal tin ei ṭawngṭaina Lalpan a mi dawn pek a. Tam inla, tlawm inla khawm, Lalpa zarin hieng zozai program hai hang hmang thei hi lawmum le ropui ti tak zeta ei Pathien kuoma ei lawmthu um nawk sien la. Lalpan kum 100 tling thei a mi siem kui a ropui taluo. Hi hi kum 100 tling thei laia hmangtua Lalpan vawisuna hringdama la um kohranhai a mi hang siem hi vangnei kan ti tak zeta, a hungtuhai po po khawm keima anga vangnei ti tam tak um in ti ti chu kan hmai naw a nih. Chuleiin chun a um am, a thlarau a um am, a um naw am, ei taksa inpe phawt ei tiu. Centenary tlungna dingin hi ṭhalaihaiin thei tawpin hma an lo lak a. Lakhipur Presbytery-in thei tawpin sun le zan chawl lovin sinhai an lo thaw a. Hall ropui tak el ei hang bawl a, lawmum ei hang ti a. Ei hmangna dinga hin zakuo thar dam, puon thar dam, thuomhnaw thar dam, annawleh mikhuol tlungna ding thil thar tam tak khawm ei lo inbuotsai a nih. Taksa ei inbuotsai ang hrimin thlarau khawm inbuotsai thar inla ei hang nuom a nih. Taksa a malsawmna ei dawng ang hi Lalpa thlarauin mi hang chenchil thar sien la. Hlawk tak le Lalpa ta dinga malsawmna luong suok thei dingin, thei tawp suo dingin, vawizanin Pathien hmingin ka hang fiel cheu a nih. Hungtuhai po po ei Lalpa Isu Krista hmingin ka hang lawm lut nawk cheu a. A ropui em leiin voi khat hallelujah tiin sam ei tiu aw. Kum 100 zet Lalpan a mi hang ṭhuoi tlung thei hi ropui tia. Ei theina a um nawh. Voizanin taksa ram taka ei ngaituo chun ei pi, ei puhai, ei hmangaihai, ei unau, ei laina, ei nuhmei, ei pasal, ei nau dit tak takhaiin fam an mi changsan hnunga hringdama la umhaiin voizan centenary khawm chu chanchin ṭha leia kum 100 ei tlingna lawmna ei hang tlung hi a ropui ni chu ti. Ṭhung ṭawk ṭawka kut suia um ṭawk ṭawk chi a ni naw ti chu a sukchieng khawp el. Chuleiin chun thei tawp suo ngei ta. Lalpan a mi pawlna ding chun eini khawmin hawng tum ei tiu. Mipui rengin ngir ei ta. Hallelujah voi thum ei sam ding a ni, kan sam zoa mi hang zui unla. Ei rawl nei po poin sam el ei tiu maw. Hallelujah! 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 Lo ṭhung ei tiu, lawm a um, Lalpan ropuina chang raw se. Le, hmun tin ram tina inthokin ei hung tlan khawm a hi Joint Gospel Centenary Celebration Committee chun Presbytery pathumhai, a bikin Assam rama Hmarhai lai chanchin ṭha ei dawngna kum 100-na a ni a. Cachar Hill Tribe Synod hnuoia Presbytery pathum Hmar ṭawng hmang ei um a. Chuonghai chu a tam thei ang hang phone khawm inla, hang inpawl tlang inla ti chu ei duthusam a ni a. Amiruokchu natna hri le hrai hung inleng leiin duthusam ang khawmin ei hmang thei ta naw a. Ei ṭhuoituhaiin ri ruong an hung siem a. Presbytery tina upa le pastorhai po po a tam thei ang fe ding ei hang ti a, voizan ei hang tlang khawm a. Ei hang tam thei naw khawmin, hungtuhai Presbytery nu le pa inzaum tak tak, Vawngzawl, Lakhipur le Ngaibantlang Presbytery inthoka hungtuhai, ei upa le ei pastorhai, in rengin Pathien hmingin kan lawm lut cheu a. Chun hi voizan ei vangnei khawp el a, Cachar Hill Tribe Synod, ei Synod-a ei Executive Secretary Reverend Somnath Upadhyay le Reverend David Chonlu, Senior Secretary, Cachar Hill Tribe Synod khawm voizan eini lai hung ṭhang thei hi lawm um ei hang ti a. Chuleiin chun an chunga ei lawm tak zet a, Pathien hmingin kan lawm lut a nih. Chun hi tuta ṭuma ei speaker dinghai, Reverend V L Lindol, Reverend L Khawbung le Reverend Doctor H Threik hai khawm Pathien lunginsietna zarin taksa chau tak el ni ta hai sien khawm, Lalpan anni khawm hriselna damnahai a pek a. Voizan an hmel ei hang hmu thei hi lawm um ei hang ti tak zet a, an chunga lawmthu ei hril ruol ruolin Pathien hmingin ei hang lawm lut a nih. Chun hi Presbytery pathuma inthokin choir lo inbuotsai dingin Presbytery choir hai hang fiel a. Ei fiel khai pekna ang takin Ngaibantlang PYF Presbytery Choir le Vawngzawl Presbytery Choir le Lakhipur Presbytery Choir hai khawm ei hang inbuotsai ti ei hang hmu a. An hmel lawm um tak ei hang hmu leiin lawm um ei hang ti a. Chu ruol ruol chun Pathien hmingin kan lawm lut cheu a nih. Chun PWF members, Presbytery dang danga inthok khawmin an hmel ei hang hmu a. Fielna khan ei secretary-in a lo beng a, lo hang fiel chu ni ngei a ta. Lawm a um a, Presbytery PWF hai khawm Presbytery pathuma inthokin an hmel ei hang hmu leiin an chunga lawmthu ei hril ruol ruolin ei hang lawm lut a nih. Chun kohran dang danga inthoka voizana hungtuhai Pathien hmingin special takin ei hang lawm lut cheu a. Ka hriet zo naw cheu a, tu tu am an ni, bawm danga lo inlawi khawm ni sien la khawm, voizan le zinga program-a hungtu dinghai khawm ni sien la, mikhuol anga inngai lovin, Assam rama Hmar mihai ta dinga chanchin ṭha ei dawngna kum 100 a nina khan, kei khawm Chawngpu ka nih, Hmar ka ni ve a nih ti kha insalin, mani ta anga ngaia ṭhang dingin Pathien hmingin ei hang infiel tak zet a nih. Chun ei rawngbawlna Laichak biela inthok khawmin iemani zat ei tirkohai khawm an hung a, le ei rawngbawltu dinum tak takhai khawm an hmelhai hmu leiin an chunga lawmthu ei hril a. जितना भी लाइचाक पास्टोरेट से आने वाला हमारा mission worker है, आप लोगों को हम इस स्थान पर दोबारा परमेश्वर का नाम से स्वागत करता है। जितना भी हमारा कार्यक्रम आज से शुरू होगा और अंतिम काल तक आप लोग हमारा साथ बैठने के लिए सबको हम दोबारा अनुरोध करता है। Le, vawizana ei hmang dan ding, nakie lei secretary inthok khawmin ei program hai tiem langna ei hang nei ding a ni a. Nisienlakhawm, Pathien thu thienghlim ngaithlakna hang nei ta. Chun vawizan hi a bul ei ṭan zan a ni leiin, Lawmum ei hang ti tak zet a, coronavirus lockdown ei thaw lai khan chu hieng ang program hi ban pha le hmu pha ve dingin ei beisei thak naw a nih. Nisienlakhawm Lalpan ro a hung rel a, sawrkar nu le pa khawmin SOP thar thar an hung siem a, zalenna an hang siem pek peina zarin vawizan hieng ang hi ei hang tlung thei hi Lalpa thilthaw ropui tak a nih ti ei hang hriet leiin, ei Pathien kuoma ei rengin lawmthu hril inla ka nuom a. Ei program hai po po khawm ei rengin inhlan ei tiu. Ṭawngṭai ruolna ei hang nei ding a nih, chu zoa chun ei secretary announcement dingin ei hang ko ding a nih. Lalpa ringtuhai chu Zion tlang sukhning ruol lo, kumkhuo tluonga um zing ding ang chu an nih. Tlanghai chu Jerusalem vela a um angin Lalpa chu a mihai vela a um hlak. Tuta inthoka kumkhuo tluongin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Lalpa ringtuhai chu Zion tlang sukhning ruol lo, kumkhuo tluonga um zing ding ang chu an nih, a ropui em em a nih. Vawizanin Pathien ringtuhai ei ni a. Thilthaw Pathien, iengkim siemtu, hretu nei le hmu theitu Pathien a nina ei ring a. Chu chu ringtuhai ei ni lei hin thil tam takin mi inhawl vel sienla khawm, ama ringtuhai ta ding chun sukhning ruol ei ni nawna Lalpa thilthaw ei chunga thil ropui Lalpan a mi thaw pek hi lawmum ei hang ti tak zet a nih. Chuleiin chun tlanghai chu Jerusalem vela um angin Lalpa chu a mihai vela a um hlak a nih. Tuta inthokin kumkhuo tluongin vawizana inthok Lalpa ei kuoma a um a, hrein, hmuin, hre chieng dingin ei infiel a nih. Ei thupui chang innghatna, Rom bung 1 chang 16-na. Chanchin Ṭha chu kan zapui si naw a, tukhawm a awihai po ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina a ni si a, a phutin Juda mihai ta dingin chun Greek mihai ta ding khawmin. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ei hril ta angin ei rengin tuhin Pathien kuoma lawmthu hril ei tiu a. Ei program hai po po khawm Pathien kuoma inhlanna neiin ṭawngṭaina lo hang nei ei tiu. Lalpa, ei tiu. Ngaitlawmna le Lalpa, mi hrim siemtuna chu ei sei phak lo. Kan ring phak lo. Lalpa, kan ngaitlawmna, kan ngaitlawmna lo. Lalpa, gospel centenary a mi, Lalpa, centenary a mi, Presbytery, Lakhipur Presbytery, Vawizan Lalpa, Lalpa, hmang thei dinga kan beiseina bial dinga nang kan A clear naw hung ti a maw? Maw, maw, clear. A clear, clear. Kun chu sang naw ni kha. Kun chu sang ta la. An de naw ni, kun chu sang naw. An chu sang naw ni. Clear naw. Quality sang. Iengma ei view, iengma, iengma, iengzat, iengma, lem ta lo, lem ta lo. Nangma chanchin ṭha lo pai pia. Lalpa, nangman mi ṭhuoi than nawk la. Aw Lalpa, chan ho ropui takin nangman mi pek hai. Chanchin Ṭha zara kum 100 hmel a kan hmu thei hi ropui kan ti, lawmthu kan hril che. Nangma la hre nawtu tam tak an um lai, keini hai chu Lalpa, kan pi le pu hai an ni bik Pathien a kan lam nghat um lo chu vawisun hin hi kan hit naw ni ma. Nangma zarin, i Chanchin Ṭha zarin hi ang ngirhmun hai kan hang ni la. Hallelujah. Chanvo hlu tak hai kan hang chang a Lalpa. Sandamna ropui tak hai kan hang chang. Ropui la lawmthu kan ti em em a ni Lalpa. Lawmthu kan hril che a nih. Ni tin le darkar tin hai mi ṭhuoina po po kan hang thlir khawm Lalpa. Amen. Hallelujah. Lawmthu hrilna ding. Hallelujah. Lawm lawm de po. I kohran hai kan ngirhmun hai kan hang thlir Lalpa. Hallelujah. Hallelujah. 1921 lai a ringtu hai pi hai, nangma Chanchin Ṭha inbuoipui a kan missionary hai ta. I Chanchin Ṭha inbuoipui a Lalpa hung pen suoktu hai zarin vawisun hin kohran mipui khawm mi 10,000 bawr vel hai Lalpa, nangma Chanchin Ṭha zara i sandamna hai changa kan hang um thei. A ropui Lalpa, lawmthu kan hril che. Vawizanin aw Lalpa, mi riem inbuotsaina po po nangman mi pek hlak pek la. I thlarau mi nangman mi puo tan la. Kum 100 kohran hai chu ni ngam kan thaw ding. Iengtin am um kan ta, iengtin am kal chawi kan ta ti nangman mi chuktir lang ding che kan ngen che a nih. Lalpa, mi riemna kan insung chu naw. Laka hlimna hrim kan nei ngai naw. Kan mi riemna nangman mi hlip hlak pek la. I thlarau min mi tin le sung ding kan mi puo tan ding che kan ngen che a nih. Lalpa, kan la sak kawng tinrenga kan khuong vuotu, kan la chang inzawtu, kan inkhawm ṭhuoitu le kan thuhriltu a nang hung ṭhang la. Lalpa, ni chanvo neitu hai po po kan lei le kan hmur hai nangman mi hmang pek lem la. Lawm taka kan inkhawm Lalpa, kan lawmna pui ṭhin thei ding mi ṭhangpui ding che ni kut thienghlima tharin kan hlan a nih. A bul kan ṭan mek hi a tawp chen i thlarau a mi ṭhuoi a mi umpui ding chen. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Ei secretary a kin ei program hai kan tan kan nei la kan ti. Hun hmasa taka Gospel Centenary kum 100 lawmna chibai kan hlan cheu. Program a ṭan inthoka tawp chen hi vawi khat a ṭanna ni leiin suklang a tum ding a na. Ei kuo sung hin ei hriet ding poimaw thu dang khawm um ding a ni leiin chuonghai khawm chu ngaithlak pei ding a nih. Hall tieng sir bikin program ṭha taka fe theina dingin reception office-a inthokin program hai ei receive seng dingin ei infiel nawk a nih. Tarik 23 November 2021, Thawleni zan, zan tieng dar 6 ti kha dar 6 a chenve inkhawm ṭan a. Pathien biekin inkhawm ṭhuoitu Reverend Lalmalsawm Faihriem, Executive Secretary, Ngaibantlang Presbytery, Thupuongna Secretary, thuhriltu Reverend V L Lindawl, thawlawm Gospel Centenary thawlawm, thawlawm hlantu Reverend Laldinglien Inbun, hla pawl PYF Ngaibantlang Presbytery, Benediction Reverend Rothangkhum Thiek. Tarik ni 24 November 2021, Thawleni zinga dar 10, zing dar 10-a inthoka chawhnung dar 3 chen Gospel Centenary lawmna inkhawm ṭhuoitu Reverend Lalthuoifel Neingaite, Executive Secretary, Bawngzawl Presbytery, Thupuongna Secretary, Centenary Building le lunghawngna hall puotieng hawngtu Reverend L Khawbung, Chairman, JCC, Gospel Centenary dar vuokna hla pawl, Centenary Choir, Joint Presbytery PYF. Hall sunga mipui hla sakna, Aw ropui tak Hallelujah, Christian Hlabu number 131-na, hun hawngna ṭawngṭai, Reverend T Thawngminthang, Secretary report, Upa Zardamlien, Secretary JCC, souvenir le lekhabu tlangzarna, tlangzartu Reverend Emmanuel Ralsun, Moderator Cachar Hill Tribe Synod PCI, thuhriltu Reverend L Khawbung, Chairman JCC, hla pawl Joint Presbytery PYF, chawimawina thilpek inhlanna, zieka um a khan Vice Chairman Upa Ropuithang ti a ni a. Ama hi insung tieng a nuhmei thi hmun suola um zing a ni leiin, ama hi ei Vice Chairman hi hung ṭhang thei naw ding a ni leiin, hi ai hi Chairman JCC Reverend Lalzosing Khawbungin hun a hung hmang lem ta ding a nih. Thuhril tawi hun bi inpek ning a ta. A bikin minute 5 inthoka minute 10. Moderator Bawngzawl Presbytery, Moderator Ngaibantlang Presbytery, Moderator Lakhipur Presbytery. Lakhipur Presbytery hun a bikin hun hmangtu Moderator, naw le Secretary, lawmthu hrilna Upa Zardamlien, lawmthu hrilna vote of thanks, Secretary JCC, mipui hla sakna, a mi ṭhuoi pei malsawmna hlun, Christian Hlabu number 246-na, hun suktawpna le ruoi inhlanna khawm hi Reverend Hauthang Sawnthiek ditsakna a ni a, ei program-a khan. Ama hi harsatna dang um leiin a hung thei naw a. Ama aiawtu dingin Reverend Jacob Lalhmingmawi ning a tih. Zantieng, zinga zantieng, Pathien biekin inkhawm. Inkhawm ṭhuoitu Reverend Lalhuplien Hmar, Executive Secretary, Lakhipur Presbytery, thupuongna Secretary, thuhriltu Reverend Doctor Thulrokhum Thiek, thawlawm, Gospel Centenary thawlawm, thawlawm hlantu Reverend Ismail Tiru. Hla pawl, PYF Vawngzawl Presbytery, PYF Lakhipur Presbytery, Joint Presbytery PYF. Benediction. Hi tak hin Reverend Kawlthanglien Simate a ni a, ama khawm Manipur tienga poimawna dam program in inphana thu hung hril a, ama ai ditsakna inhlan a, Reverend Lalrothar Zote. Ei program dar 10, zinga dar 10-a inthoka dar 3 chena mi kha a detail lang thei lei ti. Dar 10 hun hi ei program hmang dingin lai nuom a. Dar 10 an ri hmain mipui kha hall-a hin ei rengin lang lut tlang ei ta. Chu hnunga chun dar 10 chiein hi taka inthok hin hun vawngtu khan mi thuoi a ta. Sawlai lunghawngna le hall hawngna, Centenary Building hawngna program ei hmang ding a na. Chu ei hmang zoa hall ei lut nawk ei ta. Zan tieng chen dar 3 chen kha hi lai hall-a hin program detail-in hun bi ei hang hmang ding a nih. Ti kha ei program inhmang dan ding a khan ei la hang suklang sa ni raw se. Chun information ei hmu angin Presbytery pathuma pastor le upahai kha a bikin tuta ṭuma Centenary dar vawtu dingin ditsak ei ni ti kha inhriettirna ei hmu a. Chu vawizan huna hin a thei chen lak khawmin um a. Chuongkhel tienga chun fielna ditsakna ei pek Joint Ramthar Dam, Joint Sunday School-a mi dar le PWF, PYF, Presbytery pathuma mi khanghai khawm kha ṭhang sa dingin, chuonghai khawm chungin chun sa a. Vawizan hin chu khawm chu harsatna buoina ei nei naw dingin lang suklang ka ti. Pastor and Pro Pastor, Reverend Doctor H. Thiek, Reverend Lalzosing Khawbung, Reverend Somnath Upadhyay, Reverend David Chanlu, Reverend Lindol, Reverend Lalhublin, Reverend Emmanuel Ralsung, Reverend Lalthuoifel Neingaite, Reverend Lalmalsawm Faihriem, Reverend Lalsawmlien, Reverend Ismail Chiru, Reverend Rothangkhum, Reverend Lalrothar Zote, Reverend Titong Hmingthang, Reverend Jacob Lalhmingmawi, Reverend Laldinglien Inbun, Pro Pastor Lalhlusa, Pro Pastor Lawrence S. Khawzawl, Kohran Upa, Upa Zardamlien Saron, Upa Lalvanthang Leiri, Upa Nganthang Parate Muolhoi, Upa Haulung Hmarkhawlien, Upa Helin Mirpur, Upa V. L. Ruda Saisel, Upa Rona Sihun Veng, Upa Nghaga Sihun Veng, Upa Ruma S. Murkoi, Upa Phai Zolien, Pi Hnachangzawl, Upa Zolthangsiem, B. Murkoi, Upa Jonathan Chupidor, Upa Lallungkham Barmurkoi, Upa Lalhullien, Pi Hnachangzawl, Upa Gobin Rieng Tripura, Upa Laldamthar Khunglung, Upa Laltlanthang Retzawl, Upa Laltleithang Saron, Upa Sumlithang Muolhoi, Upa Darchunghau Chupidor, Upa Thansang Chupidor, Upa Lalrut Retzawl, Upa Kapzawn Jurkhal, Upa Lungmun Murtlung, Upa Siemtho Pi Hmar, Upa Lalchawimawi Bunmul, Upa Lalzamang Balisor, Upa Sandam Chungakhal, Upa Lalthalien Chungakhal, Upa Lalthublien Muolhoi, Upa Sumzangul Parate Muolhoi, Upa Lallawmsang Khal, Upa Lalrokham Pathaikhal, Upa Lalsiemthang T. Muolkoi, Upa H. K. Remthang Saron, Upa J. Ringlien. 36 upa. Hi lai hin ziek hmai ei nei a ni chun nakie inkhawm ṭina inhril hriet ni sien la ṭha a tih. Chun zinga la hung dinghai dar 8 chen nghak ei ta, dar 8 khel tieng kha chu nghak thei ni ta naw ni hai. Chun mi poimaw dang lang suklang nawk ei tih. Pi Lalhlimpui, Synod Women Coordinator, Cachar Hill Tribe Synod. Nunghak Lalṭhathieng Hrangchal, PWF Chairperson, Ngaibantlang. Pu Lalrampeng, Assistant Leader, PYF Ngaibantlang. Tlangval Zalawrthang, Secretary PYF, Lakhipur. Pi Lalmuon, PWF Chairperson, Lakhipur. Nunghak Muonkim, PWF Secretary, Lakhipur. Pi Lalromawi Parate, Secretary, PWF Ngaibantlang. Pu Lalneilawm Inbun, Secretary, PYF Ngaibantlang. Tlangval Hrilrothang, Secretary, PYF Vawngzawl. Pu Lalnunthar Khawbung, Secretary, ZCC Ngaibantlang. Pu Lalthavel, Secretary, ZCC Lakhipur. Pu Fimlensang, ZCC member, join. Pu Laldinglien, ZCC member, join. Pu Lalhmarthang, ZCC member, join. Pu Lalsawmvel Zate, Souvenir Editorial Board-a editor. Evan Zoparthang, Evan Ramhlunsang, Evan Bieknung, Evan Lalchuilo, Evan Kelvin Chiru, Pi Sumhnunpui, Treasurer PWF Ngaibantlang. Chuong po chu ziek suokin a um a, mi 72, 100 ei poimaw ni leiin, zinga dar 8 chen nghak ning a ta, chuong khel chun kim thei naw a ni chun, dar 6 zat ding kha remkhawm ning a ti ti chu, mipui inhriettirna kan pek ni sien la. Presbyterian Kohran chanchin, ei hotupa Reverend Doctor H. Thiek-in ei ziek kha. Mi tam tak po tienga min an inchawk a. Vawizan hun hin ama ngeiin hi lai hmunin kei khawm lawmna, Centenary lawmna ka hung chang ve a. Presbyterian Kohran chanchin a tam thei anga inchaw dingin fielna ei siem a nih. Chuong a ni leiin Kohran ṭhuoituhaiin Presbyterian Kohran chanchin ei nei kha chu mamaw a nih. Upa le pastor hai ei nei naw chun remchang naw nih. Kohran ṭhuoitu lo inṭhang pei ding, PYF, PWF tieng pang khawma. A hi Presbyterian Kohran chanchin hi ngaiven seng ding le inchaw seng dingin ei hung infiel tak meu a nih. Sartuinek tieng panga ei unauhai sakna ei pek kha, remchang harsatna leiin an hmel an lang thei naw a. Chu an ngian thawka apology chu ei hotupa Reverend H. Thiek-in thu a hril hun hin tawitein suklangna ama nei lem ding a nih. Ei hril ang khan ei program zing hun chu hun bi indik taka hmang dingin khawngeituhai khawm infiel a. Vawizan hin ei tlawm ei ti kha ei tlawm ding reng a nih. Zinga le Lakhipur Presbytery hai kha zingkar hin an la hung ding chau a nih ti kha mipui khawmin ei lo hung hre ei nuom a nih. Sem chu ka hung tu ding a lo sa lo. Le vawizan le zinga ei program dinghai tu khan ei secretary-in thu nei ngaithlak a, lawmum ei ti tak zet a. A changtuhai chu tawp che tieng an che chau hlak a nih ti kha lungrila hre zing ei ta. Presbyterian Kohranhai chu a tawp tieng chu ei pui ta hlak a nih ti kha lungrila siin, zinga chu tam thei ang ṭhang dingin ei infiel a. Le tuhin mipui reng angin Pathien inpakna hla, ei hlabua mi kha, Gospel Centenary hlabu number 1-na, Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan iengkim chunga an lang ti kha sak ei ta, ei sak sungin thawlawm kha, ei thawlawm dawltuhai hung chawi sien la, ei sak zo ngir zing ei ta, vawizana ei thilpek hi Gospel Centenary thawlawm a nia, inhlanna mi nei pektu dingin Reverend Laldinglien Inbun ei hang ko ding a nih. Mipui reng angin Pathien inpakna hla hang sak ei tiu. Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, vawisun chena danglam lo Pathien, kan kuoma i um zing lei hin lawmthu kan hril che. Rambung danghai le hnam danghai chun Sap ram tienga inthoka missionary ropui tak takhai dawngin kum 100 Kristienna an lawm hlak a. Vawizan ruok hin chu Lalpa, keini Hmar hnama i siem a bik takin Assam ram sunga umhai hin rambung puo tienga mihai missionary nei naw unlang khawm, mani hnam chanpui ngei el missionary indik takhai neia an rawngbawlna leia chanchin ṭha neitu le sandamna chang theia mi ṭhuoitu le mi siemtu lawmthu kan hril che a nih. Hieng kan missionary pathumhai lai hin nangma chanchin ṭha chu nasa taka indarin, vawizan khawm hin hi kan hotupa Reverend Doctor H. Hriek ngei khawm, Reverend Kama a naupa Kristien kum 100-na hmang theia nangin damnahai i pek lei khawm hin lawmthu kan hril a. Reverend Emmanuel khawm a puhaia inthoka inthla sawng peia rawngbawltu hlun taka i ser suok lei khawm hin lawmthu kan hril che a nih. Chuong zara chun hi kum 100-na Kristien kan hang hmang theina hin nangma ram ropuina dingin centenary thawlawm kan hung chawi khawm a. Hi tangka sum hi Lalpa, nangma ram ropuina dingin malsawm dingin i kuta kan hlan che a nih. Petuhai po po lai hin inhmangaina le lunginsietna hung pung pei ding le ra suok thei ding khawmin nangin malsawm dingin kan ngen che a nih. Lawmthu hril pumin chuonghai chu sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le Pathien thu ngaithlakna ei hmang ta ding a ni a. Pathien thuchah mi hril pektu ding Reverend V. L. Lingdawl a ni a, vawizan ngaisakna ei pek a. Ama khawm kum upa tieng a ni a. Amiruokchu Lalpan hriselna damnahai a la inthuom a. Eini lai lang ṭhung thei leiin lawm ei hang ti a. Ama ei ko hmain Ngaibantlang Presbytery Choir hang ko ei ta, Pathien inpakna hla sak dingin. Anni zo tienga Pathien thuchah ngaithlakna tieng ding a nih. Tuhin Ngaibantlang Presbytery Choir hang ko a nih. Ngaibantlang Presbytery Choir hai lawm um ei hang ti tak zet a. Thiem takin Pathien inpakna hla an hung inhlan a. Tuta hla kha, tuta an conductor Pu Lalneilawm Inbun, Joint Presbytery PYF Secretary chel lai zing, Lalpain centenary ei hmang dinga Pathienin a pek liu liu a ni a, la thar lam hlawk el a ni ti kha ei renga hriet dingin ei hang tarlang ni sien la. Lalpan ama khawm a tharin malsawm sien la. Mipuihai ta dinga hla ṭha, thu ṭha siem le puk pei dingin ditsakna ei hang inhlan a nih. Le tuhin Pathien thu ngaithlakna tieng ei hang fe ding a ni ta a. Pathien inpakna hla dam ei sakin hall ei bawla inkhawmpui dam ei nei hin, hla an sak phat phat choir-in amanih solo dam kawtkhar bula ngira ei hung inbum a. Thu ei hril ding phat phatin an zam nawk hlak a. Hla sak ding ei ko phat phat an hung nawk hlak a. Hall-a an lut hlak a ni ding. Chuleiin chun tuta ṭum chu, chuong chu um lo dingin centenary a ni ta leiin, ei unau Khasi hai chu thuhril tawi hi chu an ngaisang bek bek naw a nih. Darkar 1 bek hril naw chun an haw zawm ngai ṭhak nawh. Chuleiin chun eini ruok chu darkar 1 a ni chun chu, kha chu chu hril ei nei ta, hriet ngei ti eini khawmin. Vawizana ei thuhriltu ding khawm hi comment danin a ril sei pa a ni a, an ti a. Amiruokchu inkhawmpuia man darkar 1 thu an hril a ei ngaithlak pei chun centenary ni hi te. A nuom le darkar 2 hril a ta, a nuom le darkar 3 hril a ta. Zan dar 12 hma chun ei ṭin hrim hrim a nih ti kha mipui khawmin lungril lo seng ei ta. Le Pathien thu ngaithlakna tieng ei lungril ei ngaituona hang sie ta ngei ta. Reverend V.L. Leindawl Pathien thucha hril dingin Pathien malsawmna, Thlarau malsawmna changa a hun hmang dingin ei hei ko a nih. Ropui le lawm ka ti khawp el a. Chun tu khan ei conductor-in thu ka nei ngaithlak ta, a ril sei pa ti chu ka ni a. Amiruokchu thuneitu vawizan huna hin Pathien ṭhuoikhawmtu. Chuleiin chun a sawt le a sei a tawi kha ama thu thu dingin vawizan huna hin kei khawm ka hlan a, nangni khawm inhlan inla. Vawizan hin kei Pastor Leindawl hmangin in kuoma Lalpan in hril a nuom a. Iem a na, in hriet a nuom ti hi vawizan huna hin lo ngaiven unla. Lalpa tieng kei ni loin, a ril sei pa tieng ni loin, mi ṭhuoikhawmtu kum 100 chanchin ṭha mi ṭhuoitlungtu pa in vawizan huna hin nang le kei kuoma iem puong le hril a nuom a. Ama rawl ngaithla dingin vawizan huna hin ei buotsai nawk zuol mawng um hle ka hriet a. Awle, vawizan hung khawmtuhai po po in renga chunga ei Lalpa Isu Krista hmingin lawmthu ka hril a. Chun se hi Pathien thucha hril dinga mi ditsaktu, mi ruottu Gospel Centenary Committee hai chunga khawm lawmthu ka hril bawk a nih. Awle, hun sei hmang ta naw mei ni a. Hieng lai Pathien thu hi a hmasa takin a ngaithla ngei ta. Lalpa, thil tam tak lai rawl min hriettir la ti ang khan, vawizan huna hin mi ṭhuoikhawmtupa rawl ei ngaithlak ka, ei hriet, ei tinpui dingin. Kei a ni loin ama tieng beiseina nei ei ta. Aman min hlawsamtir naw ni ti hi ei ring khawm ka nuom a nih. Pathien thu hang ngaithla ngei ti. Sam number 124, chang 1 a inthoka chang 8. Eini tienga ṭhang chu Lalpa ni naw sien chu, Israelhaiin ti raw se. Mihaiin an mi thaw lai khan, eini tienga ṭhang chu Lalpa ni naw sien chu, kha lai khan anni chun ei hring pumin mi lem tang an tih. Ei chunga an lung a chawk lai khan, kha lai ngei khan tuihai chun mi chim thlum tang an ta. Vadung chun ei hringna hi vur hmang tang a tih. Kha lai ngei khan tui chapo chun ei hringna hi vur hmang tang a ta. Sase anga an ha a mi pe nawtu Lalpa chu inpakin um raw se. Chang kamtu changa vate suok angin ei hringna hi a suok ta a. Chang chase ta eini hi ei suok ta lo a nih. Eini mi ṭhangpuina ding chu Lalpa hnuoi le van siemtu hminga a um. Lalpan a thu mal mi sawm thar nawk raw se. Ṭawngṭaina inhlan nawk ei tih. Mi lunginsiettu le hmangaitu tak el Lalpa, kan ṭawngṭaina, kan hninahai nangin ting naw tak khawm ni sien la, i Naupa Isu Krista zara mal mi sawm pekin mi ngaithlak pek a. Khawvel buoina harsatna, thlipui le tuinfawn tam tak el a bikin corona virus khawvel pumpuia hi inlenghai lei khawm hin hi hun hi kan hmang thei tak tak ding a ni tihai khawm ngaituona a um a, kan nei hlak a. Nisienlakhawm chuong po po chunga thuneitu nang mi hmangaitu kan Pathien chun kan program iengkhawm mi chawkbuoitu um loa, vawizan hang hmang kan mek thei a. I mi umpuina le mi ṭhuoina ding takhai lei hin i hming ropui inpakin lawmthu kan hril nawk che a nih. Vawizan huna hin kei khawm a tharin ka hringna kong inhlan thar nawk che a. Kei ni lovin, kei fe tlengin nangin i chanchin ṭha rawi kan renga kuoma mi ṭhe pek a, mal mi sawm thar nawk lem ding chein, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. Awle, tuta ei ngaithlak ang khan, Chanchin Ṭha kum 100 lawmna a ropui em em a, a bikin eini Joint Presbytery, Vawngzawl, Lakhipur le Ngaibantlang Presbytery pathum hai Chanchin Ṭha ei dawng dan le ei dawngna hi a ropui em em a. Chu chungchang thua chun vawizan huna hin tuta ei ngaithlak Sam ziektuin, eini tienga ṭhang chu Lalpa ni naw sien chu a ti angin, vawizan huna hin Lalpan 1921-a inthoka vawizan tukum 2021 kum 100 sunga a mi lo enkawl dan, a mi lo ṭhuoi dan hai hi Chanchin Ṭha a mi lo enkawl dan a mi lo ṭhuoi dan hai hi. Chun, vawizan huna hin a tawi thei anga, chuongchun an buotsaina ang chu vawizan huna hin hang ngaithla thar nawk inla ti hi ka nuom a. Chuong ang chun vawizan huna hin 1919 November ni 30, Pathienni tukin Satuinek kohran mi tlawmte bai bai taka umhai, ringnawtuhai hnawl chepa umhai laia chun, chuongchun Pathienni zing inkhawm biekina an nei laiin Pathien Thlarau Inthieng ropui takin anni lai a hung tlung a. Ina lo umtuhai le a kawl vela chu ropui taka hung tlung, biekin thlang le a kawla thinghnahai sukhning khawpa chuongchun Pathien Thlarau Thienghlim thilthaw, biekin thlang mual le thinghai chen khawp inhning khawpa chuongchun Thlarau Inthieng hung tlung a ri hretuhai chun, kangmei suok amani sawnin, tui theihai chawiin, ina inthokin an tlan suok a. Chuong anga chanchin Thlarau Inthieng ropui tak el hi nia hung tlung chu harna runpui ei ti. Chu harna chun Satuinek kum 3 sung a chen chil a. Chu a chen chil kum 3 zoa inthok chun ringnawtuhaiin vawiina thlarau lainatna neiin, keini chu kan hmu le kan hriethai kha hril loin kan um thei nawh tia tirkohaiin an hril ang khan, thlarau malsawmna, Pathien Thlarau a inthoka an hmu le an hriethai kha an umpui ṭawk ṭawk thei ta naw a. Chuleiin chun Patpui hmuna inthoka inṭanin Kharkhuplien chen Vangai tlang dunga Satuinek kohranhai chun pen suoka fein rawng an bawl a. Chuonga an rawngbawlna Patpui hmuna inthoka Kharkhuplien chen tlang dunga khawtin kohranhai chu sirin ringtu iemani zat an siem hnungin, keini chu kan hmu le kan hriethai kha hril loin kan um thei nawh ti ang khan ei hriet ta. Satuinek ka inthokin Pastor Kambuong, Pastor Thlurpu, Pastor, Tirko Sunro le Pu Lera hai pali chu 1921 June tarik ni 1 khan Satuinek kohran chun ṭawngṭaina inthlain chuonghai pali chu Cachar phai panin an hung a, Lakhipur an hung tlung a. Lakhipur, Thingtinkim, Hmarkhawlien-a thla 6 tirko sin inchukin hun an hmang a. Chuonga hun an hmang zo hnunga chun rawngbawlna an ṭan nghal a. Chuonga rawngbawlna an ṭanna an innghatna hi a hmasa takin NEIG Mission a ni a. Chu NEIG Mission chun Presbytery Khawmpui 1923 a neina hmasa tak ṭumin Pastor Kambuong, Pastor Tlutpu le Tirko Sindo hi tirkoa an am det a. Chuonghai pathum chu Pastor Kambuong Biete-a, Pastor Tlutpu Puklunga, Tirko Sindo Ziriphaia umin chuonga chun rong an bawl a. Chuonga an rongbawlna fe peia anni laia lekha thei, lekha ziek le tiemna tieng panga a lo, a changkang deu tak nia an lang leiin ama chu 1927 khan NEIG Mission-in Pastor-a an am det a. Chuong hun lai, 1926-in an umna NEIG Mission-a khan buoina a hung inṭan a. Chu buoina hung inṭan sosang peia chun 1929 lem khan chu a soinsang nasa ta khawp el a. Chuleiin chun NEIG Mission hming kha Pu Watkin Roberts chun a chang zo ta naw a. Nisienlakhawm ama inthla phal lo, ama ngaina ṭan tlat hai kha mi tlawmte an um a. Chuhai chu Cachar tieng chun IDP intiin NEIG kha pu tlangvalna chang ta naw leiin, chuongchun a ngaina pawlhai chu Cachar tienga IDP Mission intiin an um a. Chun Manipur tienga hai chu IDP Mission khawm kha a um thei ta naw a, sawrkar dana. NEIG Mission ti naw kha chu pawl dang phun khal an tak naw leiin Independent Kohran tiin mi tlawmte, Pastor Thangngur, Pastor Thangler, Pastor Lienrum, Pastor Kappu le Pastor dang dang hai chu chuong ang chun hotu le enkawltu nei ta loin Pathien chauh innghat belin mani inhnawlin tlangram le phairama ka sandamtu zui ka tih. A mi ṭhuoina taphawta ka sandamtu zui ka tih tiin an pen suok a. Chuong lai huna chun mi ṭhenkhatin chuonghai chu Independent tia Pu Thangngur le a ruolhai Independent Kohran kha Thingher Mission dam an ti a. Chuong chun mani inhnawlin a cross putin mi zui raw se ti kha a takin anni chun chanchin ṭha chu an nuna phurin an pen suokin rong an bawl a. Chuonga an rongbawlna chu a rong an bawl Lalpain a hriet zing a, a hmu a. Chuleiin chun a umpui a. Mi tlawmtehai an tlawm a chu, nang ei um chun hnuoi khawm i van an chang hlak. Tiang khan Pathien Thlarauin a umpui a. An hlimin an lawm em em a. Chu laia an hlimna revival ṭhuoitu chu Upa Ngama, ka Pathien aw ka hmangaitu, i lampui kan hmang hnung khawmin ti Independent Kohran hlabu sut rietna 125 kha U Ngamain ei phuok a ni nghe nghe a. Chuong ang chun an rawngbawlna chu Pathienin a hmu a, a hriet zing a. Revival an fena tieng tieng a tlung a. An hlim thei em em a. Chutaka inthok chun thlarau malsawmna ropui tak dawngin Independent Kohran Hlabu ti hi chuhai rawiin Pathien a pawlna inthokin hla an phuokhai chu hlabua siemin Independent Kohran Hlabu ei ti hi a hung suokna san a ni a. Chuong anga an rawngbawlna chu a rawng an bawl Lalpan a umpui a, thlarauin a hung kan thar a. Independent Kohran ti kha Independent Church of India, ICI tiin a hming an hung thleng danglam ta. Chutaka chun Sielmat headquarter-a neiin, hun sawt naw tea high school, college le hospital hai chenin dinin hma an sawnin hma an lak a. Chutaka inthok chun Thingher Mission a ni ti hai kha mi tam takin an bel a. Kohran khom nasa takin an pung a. Chuonga an hung pung, hma an hung lak pei Cachar Hmarkhawlien-a rawngbawla an hung hmalakna, an hung nan chun ei hril kan ning nung khom a ta, nakie va hi va ei hril. 1926-a buoina inṭan, 2019 NEIG Mission an chang ta naw a, Pu Tlangvalin anni a ngaina pawl, NEI, Cachar-a IDP inti hai kha mi tlawmte hai kan um a. Chuong laia chun IDP Cachar tienga mihai lai khan buoina dang dang hai hung suok a. Anni laia an hotuhai lai inhrietthiem nawna ieng ieng hai hung suok a. Ei hriet, ei ngaithlak tak angin, chu laia ei pastor, ei missionary hai chu Bible tiem thei ṭawk ṭawk, lekha ziek thei ṭawk ṭawk, Pastor Tlutpu lekha ziek, pro pastor ka ni khan a mi hung thawn a, ka tiem thei lo. Kan en a hieng hin. Ka tiemna chun ICI ti, a ti tumna chun IISEC, IISEC ti hawrawp hmangin a hung ziek a. A tiem mat fuk kha intak ka ti khawp el a. Chuong ang chu ei missionary hmasahai lekha tieng panga chu an nina a ni a. Chuleiin vaivai taka kha um, anni IDP inti pawl tlawmte lai, an hotuhai lai, buoina ieng ieng hai hung suok naw. An beidawng a, an rawihai le hlaw mumal khom nei ta lo. Ang khan buoina in sip a. Oi an ti a. An hnawk ka mei ti ding. Ringum kha an ti ta leiin, 1934 khan Wales Mission Presbyterian Kohran ei ti. Cachar Silchar-a missionary sap rama inthoka Bengali kohran na rawngbawl dinga an tir missionary Wales Mission Presbyterian Kohran chu Pastor Kambung, Pastor Tupu le an enkawl an rawihai le khan belin an zawm ta a. Chuonga an zawm hma inthok chun an umdan le an rawngbawlna, an khawsaknahai an en a. Synodical exam an pek a. An pass ve ve a, Tupu le Kambung chu. An lung a awiin an lawm a. 1939 Gopalcherra Assembly, tuta Synod ei ti, Assembly khawmpuia Pastor an nina kha ordain kher ta loin, ordain nawn nawk ta loin, chu Synod khawmpuia chun an pastor nina kha an pawm ta a. Chutaka inthok chun Sub Cachar Presbytery enkawlna hnuoia Pastor Tupu le Pastor Kambung missionary hai chu tirko sumdo le an um a. Biel pahni Sub Cachar Presbytery chun Pastor Tupu Puklung biela, Pastor Kambung Tuirung biela. Chuongchun an rawngbawlna kha an sunzawm a. Chuong an sunzawmna chun Wales Mission chun pastor hai, tirko hai le zirtirtu, thawktu hai hlaw po po kha an hung pek pek vawng a. Thlaphang beidonga um hai an thlamuongin an lawm ta em em a. Chuong ang chun Sub Cachar Presbytery hnuoia Tuirung biel le Puklung biela chun ei missionary, ei pastor hai pahni, Pastor Tupu le Pastor Kambung chun biel nei rawng an bawl a. Chuonga rawng an bawl lai chun khawvel a la ṭha a, a ram a la hningin hnar a, lo hma an nei haiin bu fak seng lo an nei a, si le pat haiin sum tam tak tak an lam a. Chowkidar le Zorkha tieng hai lem chun bal ngawt khawmin sum tam tak tak an lam a. Khawmpui Presbytery le biel khawmpui an nei chang chun mikhuolhai hmuokna khawpawl an siem a. An lo hmuok a, hlahai sakin thingpuihai an dawn tir a, an lo lawm lut a. Inrinni in khawmpui an lak chang chun ranhai thatin biel khawm le Presbytery ruoipuihai an ṭhe a. Zana lengkhawm inhawi an ti thei em em a. Chuong ang chun anni thaw ngai ta loin, eini a hretuhai ei ni a, vawisuna tuta Joint Ramthar Board, Joint Ramthar Board-in a enkawl Tripura a Bru Rienghai lai ei rawngbawlna a Laichak biel, Pathien malsawmna zara indina um Laichak biel la ei tirkohai po po, ei missionary hai, an hlaw le an mamaw po po hai kha Joint Ramthar Board-in a enkawl a, a pek vawng a. Tuta ei enkawlhai i thaw um loin Joint Ramthar Board-in khang khan enkawl a. Chuong ang chun Wales missionary hai chu ei tirkohai, ei pastor hai le zirtirtuhai po po hlaw khan pek a, thla tinin dik takin. Anni thaw ngai ta lo. An man lawm a. Chuong chun an um a. Chuong ang chun an lan mawl bawk a. Ringthar ei ti kha an lan a. Kum 10 khawm a lan voi ṭhan a ti ding tieng pang kha an ni a. Chuleiin chun thawlawm, Pathien ram lienna ding iengtin am Pathien rama eini khawm hma la ve ngei ta ti ngaituona hmathlirna hai khawm kha an la nei hlei thei naw a. Chuong ang chun an fak an dawnna an lo hmai ṭha a. Lunginruol tak khan an um a. Chuong lai zing chun nakie va ei hril ICI, Independent Kohran hai rawngbawlna kha Pathienin a sukthing a, mal a sawm a. Thingher Mission a nih ti hlaw dukdak khawm nei lova, khang anga chanchin ṭha invakvaipui tak taka Lalpa Isu ngat lei na chun, ani zui Lalpan a hung kan thar a. Thar ei hril. Synod Headquarter neia rawngbawlna hung fe pei, Cachar an hung lut. South Cachar Presbytery, Kuklung biel le Tuirung biela inthokin zirtirtuhai le tirko dang danghai kha, thawktuhai khan Wales Mission a ṭhing ta, a upa ta, umna ta kan ta nawh tiin mi tam tak ICI an lut a. Chu khela chun sandamna thuahai le Pathien thu ngaidanhaia pawm dan ngaidan inang naw lei le inang naw leiin AG le UPC-a mi iemani zat Presbyterian-a inthok khan an fe hmang a. Chu khela chun Salvation ei ti kha, khang ang harsatna ṭhen ṭhenhai lei khan an fesan nawk a. Khan chu la khi, South Cachar Presbytery tuta biel pahni pei kha tlawmte an ni ta a. A ṭhing ta, umna tlak an ta nawh tia hmasawnna ṭha lem beiseia Presbyterian an suoksan tak lei khan an tlawm a. Ana chu anni kha Lalpan a umpui dinga thlarauin thina ṭhuoi pei a. Chuong ang chun vawizan huna hin 1970-a Joypur Muolkoia harna revival hung tlung a. Chu harna revival chu Lakhipur Presbytery ta ding chun harna runpui a tlung a. Khawtin kohran kha hripui hrang angin Lakhipur Presbytery hi, tuta Lakhipur Presbytery ti hi, chu hlimna chun a chir sung pawng a. Khang ang khan kum iemani zat chu revival, Joypur Muolkoia inthoka hung inṭan hlimna chun a mi nuoi a. Chutaka inthok chun chu revival hlimnain a hung ra suok chu ram thim, ram thar ei ti, invoina, thlarau lainatnahai a hung nei a. Bible tiem taimaknahai an hung nei a. Sawma pakhat thawlawm le a dang dang tienga khan chuongchun hmasawnna nasa takin chu hlimna chun Lakhipur Presbytery hi a dawm kang a. Chutaka fe pei chun Vawisuna Lakhipur Presbytery-a kan pastor, Lakhipur Presbytery pastor hai chu kha hmaa degree nei lo, a thiem pawl chu hi panga ti lo khan chu kei le ka ruolhai chu chera diploma kan ni ve hram hram a, kha na te kha. Chu hlimna a inthawka hung ta suok pei chun vawisun huna hin BD, BA BD, MA BD, MTh ti hai vawisun huna hin kan pastor hai an lo ni ta a. Chuong ang chun kha hlimna khan mi eng kha ta. Pathienin Israel hai enkawl a thawi ang khan Pathien Thlarau chun harsatna tam tak kar hi Presbytery enkawl a mi umpui a. Chu khela chun Vawngzawl te ngei ti NC Hill-a 1919 Harna Runpuia khan Pastor Kama chu in thlarau nasa takin a chang a, a sip lem a, a sip lemna chun a chipuihai invuina neiin tirko dam suokin ṭawngṭaia inthlain Pastor Kama chu Ngaiban tlang tieng panin a pen suok a, Vawngzawla a lut a, umhmun a khuor a, chutaka a rawngbawlna a chun ringthar ei hmuhai kha Haflong-a fein Welsh missionary hai kut a vang hlan a. Anni chun baptisma an lo inchangtir a, ringthar Lalpan i pek hai kha. Pastor Kama an hmu chun an lawm em em a, a hmel an hmu ringawt khawm khan tirko an lak nghal a. Thla a cheng 3 hlawin. Chuong ang chun Vawngzawl tlang ei missionary Pastor Kama chun rawng a bawl a. 1934-in ama chu tirko puitlinga Harangajao Synod-a tirko puitlingin an nam dit a. Kum 5 hnunga 1939 kha Gobalcherra Synod-a bawk kha Pastor Kama chu pastor-a nam ditin a um a. Mi mawl inchung ei khawm nei lo a ni lei khan hotu tam tak chu an insit a. Ana chu missionary hai khan an tlat leiin anni pahni kha Pastor Kama chu ordain a ni ta tho tho a, pastor-in 1939 khan. Chuonga pastor puitling a ni inthawk chun Vawngzawl biela rawng a bawl zui a. Chuonga fe pei chun Pathien Thlarau puina le ṭhuoinain ringtuhai hma hnung sawn an hung changkang a. Vawngzawl biel le Thiek biel inkawpin Ngaiban tlang Presbytery, Vawngzawl Presbytery hi indinin a um a. 1957 khan. Chu ruol ruol chun District Council, NC Hills, election a vawi hnina Muolhoia kohran kha a hung ṭhe ṭan nghal a. Chuong ang peiin missionary khunghai in um an khuorna Borarkap, Muollien, Muolhoi, Zawl le Boromul kawi dang dang hai. 1957 an lut a khan kohran an dar a. Chuongchun Presbytery suoksan Zolai vela hripui anga hrang chu politics, hnam kohran, stipend le sawrkar sin chu thli chu Vawngzawl Presbytery kha a nuoi a. Chuonghai lei chun mi tam takin Vawngzawl Presbytery an suoksan a. Vawngzawl Presbytery kha khu khan um ta. Khang hmaa Hmarhai po po Presbyterian kohrana lungruol taka umhai kha, kha hripui khan a nuoi a. Mi tlawm te chau an ni ta a. Nisienlakhawm Krista thisen zar le Thlarau Inthieng malsawmna ṭhuoina zara khang politics, stipend, sawrkar sin, sum le pai le thil dang danghai leia inhning lo ringtu kha an um zing a, Vawngzawl Presbytery khan. Chuonga fe chun 1957 a khan, bawk a khan, tuta ei hotupa Hrilrokhum hi BSc Honours, BD a hung zo a, Vawngzawl Presbytery a rong a bawl zie a. 1963-in USA MTh a zu zo a, a hung a, Vawngzawl Presbytery a. Kohranhaiin a hlaw ding an ngaituo a. Presbytery a thei zie kha hrietin, ei hotupa Hrilrokhum hin ama hlaw ding kha ama ni si a, an nawk 200 mi pel ro a ta. MTh val USA ka hung kha 200 chu an pek a. Chuong ang chun pastor sin thawin rong chu a bawl zui nawk a. Chuong ang chun kha hripui khan nuoi sien la a chang naw po. Lalpa Isu thisen zar le Thlarau Thienghlim ṭhuoina leia chuongchun suoksan loa um zing pawlhai kha an um a. Chun kohran kha a fe pei a, Pastor Hrilrokhum khawm khata khan a um a. Chuonga fe pei chun hun hung her pei a. India rama missionary hai um a thei ta naw leiin, West missionary, Haflong Mission Compound-a umhai khawm kha an tiem ta a. CHT Synod kha hotu enkawltu um ta lo. Tuta Mission Bangla khi a ruokin a um a. Assembly-in ngenna hung siem a, Reverend Hrilrokhum Thiek hi, an nawk, nangin Mission Bangla kha hang repair la, hang sukfai la, lo hlu hram rawh, tiin ngenna an hung siem a. Chuong lai zing chun Bible Society of India Translation Secretary Reverend C. Arungaden chun, ei hotupa Hrilrokhumin hnina lekha a i siem khawm ni lo, ama i hriet der lo, appointment order Guwahati-a Consultant Secretary sin thaw a, a hlaw le thum hlaw dingin appointment order a hmu a. A nuhmei khawm a tul chun a sin ding chen khawm ngaituopuiin Reverend Arungaden, Translation Secretary chun a tiem bawk a. Chuong lai zing chun Pu Rochunga Pudaite-in ei hotupa Hrirokhum hi ama ṭhangpuitu dingin a hlaw let thum lai bawk pe dingin fielna a dawng. Siem kha a ruolin a hma a hung insak a. Chuong lai chun ei hotupa Hrirokhum hin hotu enkawltu nei lo, Cachar Hilltop Synod, Bangla khawm hluo se, ding um ta lo, a ruoka um kha enkawltu nei lo. Assembly sung po po Synod-a a chau tak kha enkawlna rawngbawlna sin chu sin ropui lema ngaiin a hlaw let thum hlawna dinghai nawlin chu sin chu a chel a. 1970-in tuta Synod High School ama ei hotupa Hrirokhum hin a hawng a. Synod Treasurer sin a chel sa bawk a. Chuong ang chun kum thum a chel zo hnungin 1974-a inthawka 1966, kum 22 Executive Secretary sin thawin Synod rawngbawlna a rawng a bawl a. Synod sunga Presbytery po po a sir suok a, a fang suok a. A bikin Zeme Presbytery leng chu ke a fena tlang ram, lam suk le lam tung, ram hnuoia tulna lei khan Presbytery sunga khaw pakhat char ka sir, a dang chu ka sir suok vawng a ni ta. Sandamna campaign, camping, gospel crusade, seminar hai tu langa neipuiin rawng a bawl a. Tuta Beiteram Synod ei ti hi Sangval Presbytery a la na. Pastor nei lo, baptisma chang ding tam tak an um, indai lo kha. Chu pastor sin a thaw sa bawk a. Baptisma mi tam tak an changtir a. Chuong ang chun rawngbawlin a um a. Chuong anga rawngbawlna fe pei a chun foreign tienga inthawk haiin Pathien malsawmna, ṭhangpuina grant hai a hung a. Chu grant chun Mission compound-a building, high school le dang dang hai khi chu foreign grant chun ei hotupa Hrirokhum Executive Secretary ni sunga chun bawl leiin dingin a um a. Ei unau pawl dang hai chun WCC kha remchanga hmangin Presbyterian Kohran Reverend Hrirokhuma rawi WCC number 666 ti dam khan propaganda-in an hmang a. Chuong ang chun vawizan huna hin ei chanchin ṭha ei thupui, chanchin ṭha hung phur luttuhai rawngbawlna fe pei a chun vawisun hun hi Lalpan ei sin a mi ṭhuoi tlung a. Tuta ei ngaithlak ang khan hotu nei naw Cachar Hilltop Synod ṭawng 20 neka tam mani Presbyterian enkawl a chang tak hai kha Pathienin mi umpui a, mi ṭhuoi pei a. Vawisun huna hin nung taka ei ngaituo chun ei hotupa ma thaw an naw. Ana chu ei hotupa Hrirokhum inpekna le a ṭhahnemngaina Lalpan malsawma hmangin, vawisuna ei Synod thi ngirhmuna mi hlangkai pektu Lalpa chu inpakin um sien la, vawizan huna hin chuong ang chun 1960 hma tienga Vawngzawl Presbytery khuoa a chau tak kha 64 vela inthok khan chu Pathienin mal a hung sawm a. Synod-a khawm nu le pa chan changa rawngbawlna sin chel thei dam Lalpan Vawngzawl Presbytery a hung malsawmna a hung vur a. Inchuk thiemna, ṭhuoitu ṭhahnemhai dam Pathienin a hung pe pei a. Cachar Hilltop Synod ṭawng 20 le kal tam um khawmhai, mani ṭawng pakhat khawma hmang lo, Haflong Hindi-a rorela, sap ṭawnga minute ziek, Synod danglam tak kha vawisun huna hin Chanchin Ṭha ei thupui a na, Chanchin Ṭha thilthawtheinahai hung taka ei ngaituo chun, vawizan huna hin ke vai ngaithlak ei hriet tak. Thingbul lungbul bia. Inthawi a, inthawi zata a hmang lo, ṭhang loa thil um thei lo chu zu, ar, vawk, ran, ui, thingbul le lungbul khawbon Pathien bia lo umhai kha Vawngzawl Presbytery, Ngaivantlang, sorry, Saptui Nekhalna Runpui Revival lai inthoka tuta missionary Pastor Kambung, Pastor Hlunpu, Pastor Kamahai rawngbawlnain ei hring suok, an rawngbawlna ra Vawngzawl Presbytery, Lakhipur Presbytery le Ngaivantlang Presbytery pathumhai an rawngbawlnain ei hring suok, Pathien Thlarauin ei phun kohran chu a nih. Chu kohran chu tuta ei ngaithlak a sawt ka ta ei hril a nih. A ril sei pa ti kha. Tu khawm a ril a sei ta den tir thei. A sawt taka ei hung hril a nih a. Chuongchun vawizan huna hin Vawngzawl tieng ni sien, chun Ngaivantlang hi 2004 khan Vawngzawl Presbytery hi a biel a huop a lien em lei tiin pahniin an ṭhe a. 2004 khan chutaka Presbytery thar chu Ngaivantlang Presbytery hi. Sienlakhawm Ngaivantlang Presbytery headquarter chu Muolhoi a na. Muolhoi chu Haflong khawpui sunga um a nih a. Chuleiin chun a kawl vela hai khawm kha khawpui kawl vawng um a niin, lekha thiem, ṭhangna nei, sawrkar sinthaw hai a bikin an um khawmna chu Ngaivantlang Presbytery hi a nih a. In le lo khawsakna hai khawm Presbytery pathuma hin a changkang tak. Presbytery tieng panga chu naupang tak a na, a changkang tak ngirhmuna Ngaivantlang Presbytery a um ta. Khawpui kawl vela um le khawsa ei mi thiemhai um khawmna ang a nih a. Chuleiin chun lawmpui khawm a um a. Ei Presbytery pathuma chun a naupang tak kha a hrat tak Presbytery nina dam a lo chel a. Chuongchun vawizan huna hin hmun taka ei ngaituoin, eini tienga ṭhang chu Lalpa ni naw sien chu Israelhaiin ti raw se, changkamtu changa vate a suok angin ei hringna a suok ta a. Chang chu se ta, eini ei suok ta lo. Tia Sam ei ngaithlak angin le Israelhai chanchin, Aigupta Pharaoh suoka an intang a, Pathien kut hratin a ṭhuoi suok a, Tuipui Sen ral a ṭhuoi kai a, thlalera Tuipui Sen ral an kai zo khan chu an lawm a, lawm naw thei khawm an nawh. An lawmna in Miriam-i ruoiin khuongte leiin an ben a, an lam a. Ana chu chuong lai ding chun thlalera tui dawn ding um ta lo, fak ding um ta lo hmuna kha Lalpan ram tiem Kanan ram ma a rawngbawl dinga a ṭhuoihai chu an um ta a. Amiruokchu Pathien kut hrat, Abraham inthoka lo thutiem ang, Pharaoh bawia inthoka suoka, ṭhuoi suoka, Kanan ram aw, Tuipui Sen ral ṭhuoi kaitu, thlalera dawn ding um ta lo, fak ding um ta lo hmuna chu dawn ding le fak ding manna-in a chawm a. Chuong ang chun suna sumin, zana meiin, kum 40 sung Israel nauhai chu ṭhuoiin an um a. Jordan ral kum 40 zo va chu ram tiem Kanan ram, nene le khuoizu a luongna ram, hnienghnar le hausa taka a rawngbawl ding Lalpan Aigupta Pharaoh suoka inthoka a ṭhuoi suok a. Amiruokchu Israelhai chanchin ei ngaithlak kohran hmasa an hung hnienghnar a, Jeriko kul dam an Joshua ruoiin an lak a. Israelhai an ri hringhai, a hrihai khawm an lo inthin a, a tawk ngam an um ta. Chuong ang chun Pathienin malsawmna a vur a. Ana chu malsawmtu Pathien kha an theinghil naw ka tihai khawm ei hriet kha. Chuong ang chun Israelhai ṭhuoi ang vawisun huna hin Vawngzawl Presbytery, Lakhipur Presbytery le Ngaibantlang Presbytery pathum, Satuinek, Harna Runpui, Revival inthoka missionary hai rawngbawlna in ei hring suok an ra hi Presbytery pathum hi. Hnungtiengtu tai khan ei thlir le tai en a. Harsatna tam tak kar Pathien Thlarauin a mi ṭhuoi a. Suna sumin, zana meiin a ṭhuoi a. Jordan ral, nene le khuoizu a luongna ram a ṭhuoi lut. Eini khawm independent hla siemtuin, tina pi le puhaiin an hmu ngai naw ram, thisen zarin ken ka lo chang. A fena lampui chu Lal Krista hi. Vawizanin unauhai, taksa le thlarauva hi Presbytery pathum ei hnungtieng ei nghat chun harsatna, thlemna puihai, Vawngzawl ni sien, Lakhipur Presbytery khawm a mi nuoi nasa. Iem an chang chun, iem ei chang ding aw, Wales Mission a thing ta, umna tlak an ta nawh. Chuong ang chun NC Hills tieng khawm ni sien la ei ngaithlak ding kha. Amiruokchu chuong kawng kar chun Pathien kut hrat a mi chal a, mi ṭhuoi pei a. Inchuk thiemna tieng pang ni sien la, theologian tieng khawm ni sien la, Ngaibantlang, Vawngzawl Presbytery, Lakhipur, vawisuna ei pastor, theologian hai, hi po po rawngbawltu, sersuoka umhai hi Pathien malsawmna ropui tak el taksa le thlarau ei dawng le ei changhai ei ngaituoin, Chanchin Ṭha kum 100 lawmna, kum 100 sunga Lalpan a mi enkawlna, a mi ṭhuoinahai, Samuelin, Ebenezer, hi chen hi Lalpan a mi ṭhuoi a, lung a phun. Vawisun hin unauhai, eini Israelhai Lalpan a ṭhuoina thu a ngaituoin, Sam number 110, chang 12 le 14 tieng chu, ka chunga a thilthawthahai leiin Lalpa kuoma inpeng ka ti aw. Sandamna no lang ka ta, a kuoma inhlan ka ti. Ka thutiemhai chu Lalpa kuoma le a mihai hmaa den ka ti, tia a hril angin, vawizan hun hin eini khawm Chanchin Ṭha thilthawtheina, taksa le thlarau, Lalpa malsawmna ṭhatna ei dawnghai, ei changhai, vawisun hun mi ṭhuoi tlungtu Lalpa kuoma eini khawm inpe ve ngei ta. Chanchin Ṭha zar zotuhai hin Sati Nekharna Runpuia kum 3 an chen hnungin an hung nga, an rahai ni angin, eini khawm vawizan huna hin Chanchin Ṭha kum 100 lawmhai hin lawm ding hrim ei nih. Amiruokchu eini khawm Lalpa kuoma inpe veng ka ta, sandamna no lang ka ta, a kuoma inhlan ka ti ti ang. Ei Synod hnam 20 le, ṭawng 20 le ka tam um khawm, ei ngirhmun ei hriet vawng a. Chuleiin tuta vawisuna CHT Synod Mission Board hmalakna, rawngbawlna fe fe a poimaw. Dimasa, Kachari, Dima Hasao neitu a chawngpu, Dimasa Kachari hai chu 100-a pakhat khawm ringtu la ni lo, an thima inthim, a sela selin an la um a. Chuhai khela Tripura tieng ei rawngbawlna hmalakna ei khawm kha ei hriet a. Chuleiin vawizan hun hin eini khawm hi hun thar le kum thar hin vawisun mi ṭhuoi tlungtu, malsawmna tam taka mi vurtu, ram le hnam, ram khawm nei lo, hmun khawm nei lo, Hmar nauhai Chanchin Ṭhain University chena Hmar ṭawng MIL hai la, malsawmna tam taka mi vurtu Lalpa hi eini Presbytery pathumhai khawm hi ieng am pe ve ngei ta ti hi inngaituoin, Dimasa an thima inthim, ei Synod Mission Board hmalakna khawm hi vawizan hun hin Tuipui Sen zui zui mi ṭhuoi kaitu chu thlaler hmuna min tlun a, thlaler hmun min tluntu chun Kanan ram min tlun a ti ti hla ei sak ang. Vawizan huna hin hi Presbytery pathumhai hin ei ringna siemtu le sukfamkimtu Lalpa Isu Krista, Independent Kohran hotu enkawltu nei lo, Kristan mani inhnawla a hnungzuituhai ei ngaithlak ang khan, vawizan hun eini khawm Zuar suok kuoma chun insukphuoi la, insukhrat la. Ṭi naw, zam naw, a ti a nih. Eini khawm ei Synod huop sunga khawm ram lak ding le rongbawlna ding, ra insuona ding, taka la bikin, Dimasa, zaa pakhat khawm Kristien la ni lo, thim lal kulpui ṭhek ding, ram lak ding, ram hmangpui ei hma hin a um a. Jeriko kul an inhuol a, a chim ang. Lalpan Joshua kuoma, i kuta ka pek ta, zam naw, ṭi naw. Insukphuoi la, insukhrat la ti ang. Eini khawm ei rongbawlna dinga Joint Presbytery pathum, Sangpui Harna Runpuiin ei hring suok an ra, vawisuna kohranhai hin eini khawm ei Synod sunga a leading part la a, chanchin ṭha mei se sit var ding a thu lo sei ding tam ei hril, ei ngaithlakhai kha ei hma tlan sengna um a, sir taka tlan a, ama tieng en a, ram la a rong ei bawl pei theina dingin Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm thar pek nawk lem raw se. Amen. Ka lawm ni. Le, hun ka hmang zo ta a. Ei conductor-in ṭha ti chun ei ṭan ngai sak. Number 8-na. Hallelujah. Thil thiem inla ti. La kha. Aw ropui tak, Hallelujah, kan inpak che, Emmanuel ti kha. Conductor-in ding a ti chun, ei la nun dingin kan tlan ni bawk raw se. Ka lawm e. Le ei thuhriltu inthawkin thu tam tak, Pathien thuchah ropui tak le a ei hung inṭan dan chanchinhai hang ngaithlak kha ropui lawm ei ti tak zet a. An ṭawng a muong ta a, an ngaituona chu tam tak a um a nih ti kha ei hang hriet a. A hung hrila inthawk khan thu tam tak ei la hriet ngai lo khawm, vawisuna ṭhangthar hung pei ding kohranhai ta dingin ban poimaw tak an mi sut pek a nih ti kha hre inla. A thuhrilhai po po kha kohran hung inṭhang peihaiin inchuk ding le ei pu ei pihai hman lo lak danhai chanchin a mi hril pek a, a hlu em em a nih. Chuleiin a thuhrilhai Lalpan ei renga chana a tharin mal mi sawm pek nawn nawk raw se. Vawizana ei thawlawm chu cheng 4420 a nih. Tu khan ei thurawngbawltu inthawkin Pathien inpakna hla hlangin a um a, ei Centenary hlabu number 8-na, Aw ropui tak Hallelujah kan inpak che Emmanuel ti kha ei hla ṭhuoituhai lo inbuotsai sien la. Ei reng angin sak ei ta, ei sak zo a. Ei vawizana malsawm ṭawngṭaia min ṭintu dinga ruot a um Reverend Rothangkhum Ṭhik, Pathien malsawmna ei renga ei dawng theina dingin benediction hrilin ei inkhawm a mi khar pek ding a nih. Ei reng angin Pathien inpakna sak ei tiu. Thina thim hnuoia inthawk mi ṭhuoi suokin, kum 100 chen chatuon hringna lampuia mi ṭhuoitu sandamtu kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inhlanin um kumkhuo sien. Vawizana thisena an thlansa kohran thienghlimhai hin ringum taka ei dam lai ni tawp chena hringna lampui indik ei hraw seng theina dingin, Sandamtu ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, Pa Pathien vana mi hmangaina ropui tak le a Thlarau Thienghlim pawlna, umpuina le malsawmna chu vawizan le kumkhuoin in chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen.